Чрезвычайлӑ лару-тӑру комитетӗнче ӗҫлекенсем Чӑваш Енре пурӑнакансене урамра сахалрах ҫӳреме сӗнеҫҫӗ. Электричествӑпа ялта пурӑнакансен вара кӑмака хутнӑ чухне асӑрхануллӑрах пулмалла, юрӑхсӑра тухнӑ ӑшӑтмалли оборудованипе усӑ курмалла мар. Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтӗнче культура пуянлӑхне аталантарас тӗлӗшпе ятарлӑ проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Тӗрлӗ конференци, мастер-классем, ал ӗҫ куравӗсем, фольклор ушкӑнӗсен концерчӗсем виҫӗ тапхӑрпа иртмелле. Проект Ҫурҫӗрти халӑхсен авалхи ташшин мастер-класӗпе уҫӑлчӗ. Уралти физкультура университечӗн культурологи кандидачӗ Владимир Бичеол кӗлеткене хускатса, авкалантарса пухӑннисене аваллӑха ҫитерчӗ. Таймыр ҫурма утравӗнче пурӑнакан Нганасаны халӑх авалтанпа чӗрчунсен ташшине кӑмӑллать. Студентсем те хусканусем пулӑшнипе самантлӑха пӑлан, упа, пулӑ тата чарлан пулчӗҫ. Ташӑ авалхи ҫынсем ҫутҫанталӑкпа ҫыхӑннине кӑтартса парать. Балетмейстер палӑртнӑ тӑрӑх, ӗлӗкхи ташӑ чылай халӑх культуринчен ҫухалнӑ. Пирӗн чӑваш халӑхӗн ырӑ йӑлисем питӗ нумай. Ҫав ырӑ йӑли-йӗркисене хамӑрӑн ҫитӗнекен ӑрӑва кӑтартса парса тата вӗсем ҫав йӗркене килес ӑрусем валли малалла тӑсчӑр тесе тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Пирӗн халӑх тӑрӑшать. Мастер-класа культура институчӗн студенчӗсем кӑна мар, шкул ачисем те пухӑнчӗҫ. Вӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗрентӳ интереслӗ ҫеҫ мар, усӑллӑ та. Тен, хӑш-пӗр хусканупа коллектив ертӳҫисем хӑйсен ташшисенче усӑ курӗҫ. Проект уҫӑлчӗ кӑна пулин те тӗрлӗ конференци, фольклор ушкӑнӗсем концерчӗсем тата ытти культура мероприятисем иртрӗҫ. Февраль уйӑхӗнче ачасен пултарулӑхӗн Асамат кӗперӗ уявӗ уҫӑлать. Унсӑр пуҫне чӑваш халӑхӗн ал ӗҫӗсен куравӗ иртӗ. Проекта май уйӑхӗнче пултарулӑх ярмӑрккинче пӗтӗмлетӗҫ. Унта чӑваш халӑхӗн пуянлӑхӗпе республикӑра пурӑнакансем тата хӑнасем тӗплӗнрех паллашма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Андрей Спиридонов.